of day, on into the might. The sun has come up, the night is behind. Go down in the city, on into the street, and let's give the message to the people we meet. So light up the fire and let the flame burn. Open the door, let Jesus return. Take seeds of his Spirit, let the fruit grow. Tell the people of Jesus, let his love show. Go through the park, on into the town. The sun still shines on, it never goes down. The light of the world is risen again. The people of darkness are needing a friend. So light up the fire and let the flame burn. Open the door, let Jesus return. Take seeds of his Spirit, let the fruit grow. Tell the people of Jesus, let his love show. Open your eyes, look into the sky. The darkness has come, the sun came to die. The evening draws on, the sun disappears. But Jesus is living, his Spirit is near. So light up the fire and let the flame burn. Open the door, let Jesus return. Take seeds of his Spirit, let the fruit grow. Tell the people of Jesus, let his love show. Ekj well vondoag mien Thema von een Jeheemnis räden, un daut es de Jemeent. Wie wellen vondoag daut Poat, de Jemeent, woa wie ons vondoag een bät betrachten. Waut es Jemeent? Un daut ieeschte Poat, daut es, daut jeit om de universale Jemeent. Ekj weet nich, waut jie weeten, aus jie weeten, waut daut meent, universale Jemeent. Wan de Bibel von de universale Jemeent rät, daut meent aule Kjinja Gottes. Aule wadajebuarne Kjinja Gottes. De tweede Poat es, daut wia een Jeheemnis, waut doa vestoaken wia to de oole Tiet. Un daut latste Poat, woa ekj noch een kjlien bät opp eene lokale Jemeent komen. Soo, mien Thema jeit aun vondoag aun de Jemeent, Thema Jemeent. Soo, daut ieeschte Poat, waut meent Jemeent? Daut Wuat aun sikj, waut meent daut? Daut Wuat aun sikj Jemeent, daut meent, opp Spaunisch wudd wie daut sajen Iglesia. Un daut Wuat aun sikj meent, daut es een rutjeradet Volkj, een beroopnet Volkj, een Volkj, waut doa es apoat jesat. Daut es waut Jemeent, daut es waut daut meent, wan de Bibel von de Jemeent schriewen deit. Daut es een Volkj, waut doa apoat jesat es. Een rutjewäldet Volkj. Un wie wellen ons waut Varschen betrachten vondoag. Un daut ieeschte Poat, wan wie von de universale Jemeent räden, dan waut meent werkjlich Jemeent? Daut woa wie ons en 11 Punkten gaunz kort betrachten. Soo, Punkt Numma 1. Daut ekj aul säd, daut es een utjewäldet Volkj, daut es een heiljet Volkj, un daut es een beroopnet Volkj. Un doaropp jankat mie daut ieeschte Reema Kapitel 1, Varsch 6 to läsen, wua Paulus dit sajcht: Jie sent uk mank dee, dee doa beroopen sent, Jesus Christus auntojehieren. Soo, eene Jemeent, daut es een Volkj, waut doa Christus aunjehieren deit. Daut es waut daut meenen deit. Daut es een Volkj, waut nich mea to de Welt jehieren deit. Dee jehieet nu to Christus. Un Jesus sajcht en Johanes Kapitel 15, Varsch 19, doa sajcht Jesus es dit: Wan jie noch von dise Welt wieren, wudd de Welt daut äaje Goot sennen. Nu sie jie oba nich von dise Welt, wiels ekj junt doa rutjewält hab, un doawäajen kaun de Welt junt nich lieden. Soo, waut sajcht daut hia? Eene Jemeent, daut es een Volkj, waut Jesus rutjerat haft von de Finsternis, wua dee bennen wieren. See, daut es een Volkj, waut von äare Sklaverie sent frie jeworden. Un Jesus sajcht hia, doawäajen woat de Welt ons nu nich lieden kjennen. See, wan du to eene Jemeent, to de woare Jemeent jehieren deist, dan woaren de Weltmenschen die nich mea lieden kjennen. Waut je, daut kaun soogoa sennen diene ieejne Papa, daut kaun diene ieejne Mama sennen, daut kaun diene Kjinja sennen, daut kaun dien Maun sennen, daut kaun diene Fru sennen. See, wan du eene bekjeade Persoon best, dan sajcht Jesus hia, de Weltmensch, waut Jesus noch nich aunjenomen haft, dee woat die nich mea lieden kjennen. Wuarom nich? Wiels Jesus sajcht hia, hee haft ons doa rutjewält. Daut es Punkt Numma 1. Hee sajcht, de Welt woat junt nich mea lieden kjennen. Un ekj säd daut latst aul eemol opp eene aundre Städ, säd ekj, daut kaun ekj sea metfeelen, wiels aus wie noch mau bloos to eene aundre Kjoakj foaren deeden, dan hauden wie noch kjeen Trubbel met onse Frind. Oba weet jie waut, aus wie bekjieet wieren, aus ekj, miene Fru un ekj ons bekjieren deeden, dan hauden wie Trubbel met onse Frind un veluaren aule onse Frind. Soo, waut sajcht Jesus hia? Dee, waut sikj han loten raden von Jesus, dee Menschen, dee woaren nu kjamfen met siene ieejne Famielje. Doa woaren see Trubbel han. Un uk von siene Frind. Näakjstens, noch eemol to daut ieeschte Punkt doa, daut es een Varsch, waut wie finjen en 1. Petrus, Kapitel 2, Varsch 9. Wie wellen mol kjikjen, waut Petrus sajcht, un hee sajcht, es dit: Oba jie sent een utjewältet Volkj, dän Kjennich sien Priestadeenst to sennen, een heiljet Volkj, Gott sien ieejnet Volkj, daut dee aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee ut dän Diestren rutjerat haft un sien wundaboaret Licht nenjesat haft. Soo, waut sajcht Petrus hia? De Jemeent, daut es een utjewältet Volkj, daut es een heiljet Volkj. Daut es een Volkj, waut doa rutjeroopen es von de Finsternis un es toom Licht jekomen. Daut es Punkt Numma 1. Waut es Jemeent? Een utjewältet Volkj, een heiljet Volkj, daut es een Volkj, waut doa beroopen es. Punkt Numma 2. De Jemeent, daut hia, wie räden von de universale Jemeent. De Jemeent, daut es een Volkj, waut dän Vetruen opp sest waut jesat haft aus opp sikj selfst. Eene Relijoon, dee but opp Woakjen. Eene Relijoon, dee well utfinjen, aus see woaren kjennen jenuach Woakjen doonen, daut see jäajen latst woaren derch Woakjen jerajcht woaren. See, dee wellen utfinjen, wie kjennen noch mea goode Dinja doonen, toom seenen, aus wie jäajen latst ons Gott derch daut woat aunnämen. Daut es Relijoon. Jemeent oba, dee haft sien Vetruen opp sest waut jesat aus opp sikj selfst. Un daut finj wie hia en 1. Petrus Kapitel 2, Varsch 6, wua daut dit sajcht: Wiels daut steit jeschräwen: Kjikj eemol, ekj laj en Zion eenen utjewälden, sea wieetvollen, harlichen Akjsteen. Un wäa aun am jleewen woat, woat nich to Schaund woaren. Soo, wan daut hia sajcht, ekj laj en Zion eenen sea wieetvollen, harlichen Akjsteen, dit meent hia en Israel, daut rät hia von Jesus Christus. Un dan sajcht, wäa opp am vetruen woat, dee woat nich to Schaund woaren. Eene Jemeent, eene woare Jemeent, de Jemeent, waut bie Gott jellen deit, daut sent Persoonen, waut äa Vetruen opp sest waut jesat han aus opp äare ieejne Woakjen. Dan woa wie veleicht froagen, na, mott wie nich Woakjen haben, von waut rät Jakobus dan? Wie motten vestonen kjennen, daut hia rät daut von jerade Menschen. Wie, kjeen Mensch von ons woat derch Woakjen een Dach jerat woaren. Jakobus rät von Menschen, waut bekjieet sent, wan äare Woakjen daut nich bewiesen doonen, daut see to de Jemeent jehieren, daut sent Läajna. Soo, Punkt Numma 2, daut sent Menschen, waut äa Vetruen opp sest waut jesat han aus opp sikj selfst. Dee buen nich mea opp äare Woakjen. Daut es Punkt Numma 2. Waut jie, wan daut hia sajcht, daut sent dee Menschen, waut äa Vetruen opp disen harlichen, wieetvollen Akjsteen jesat han, dan seenen wie daut uk en Matäus 21, 44, wua Jesus sajcht, wäa opp dän Steen woat faulen, waut hee es, dee woat to Bieta jebroaken woaren. Opp dän de Steen oba woat faulen, dee woat to Grus jeschloagen woaren, un daut es jäajen latst. Waut daut meent, daut, wan eene Persoon sikj opp eemol Jesus hanjäwen deit, dan deit en sien forma de pensar, waut wie opp Spaunisch sajen, un en sien Form to denkjen, daut denkjt opp eemol gaunz aundasch. See, de Mensch, eent haft sikj fangt aun to zeijen von Jesus, haft niemols nich veleicht een jeistlichet Wuat jesajcht, un dan opp eemol haft sikj, dan kaun hee een Zeichnis jäwen. Wuarom? Wiels hee es opp dän Steen jefaulen un es to Bieta jebroaken. Dee es sien ieejnet Ekj jestorwen. Un Jesus sajcht, wäa daut oba nich woat, dee woat jäajen latst von disen selwjen Steen to Grus jeschloagen woaren. Daut meent, dee woat vedaumt woaren von Jesus. Daut meent de Jerechtsdach. Punkt Numma 3. Waut meent Jemeent noch? Eene Jemeent, daut es een Volkj, waut doa jerat es. Daut es nich een Volkj, waut doa noch mol woat jerat sennen. Wie haben vondoag soo väl Menschen, dee sajen, daut woat sikj dan noch mol jäajen latst utwiesen. Eene Jemeent, dee es aul derch Jnod jerat. Un wie läsen dan en Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 un 9, doa sajcht Paulus es dit: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo, waut sajcht et hia? De Jemeent, daut es een Volkj, waut aul derch Jnod jerat es. Daut es nich een Volkj, waut doa noch mol veleicht woat jerat woaren. No, Paulus sajcht hia sea kloa, daut es een Volkj, waut aul jerat es. Un weet jie, wan wie läsen en Reema Kapitel 11, Varsch 6, dan sajcht ons daut doa, wan wie bie dise Jnod, wuaderch wie jerat sent, wan wie doa noch wellen Woakjen bie doonen, dan woat Jnod nich mea Jnod sennen. Siene Jemeent, daut es een Volkj, waut aul jerat es. Punkt Numma 4. De Jemeent, daut es Jesus sien eejna Kjarpa. Wan wie läsen dan en Kolossa Kapitel 1, Varsch 18, dan finj wie daut sea kloa. Kolossa 1, 18, doa sajcht et, Jesus es daut Haupt. Lot wie dän Varsch mol läsen. De Jemeent es sien Kjarpa, un hee es de Kopp, daut Haupt. Von am kjemt daut Läwen. Un hee es de Ieeschtjebuarna von de Doodes, daut hee dän ieeschten Plauz haft en aules, waut wie doonen. Soo, waut sajcht et hia? Jesus es daut Haupt, de Kopp, un wie es Jemeent, aula toop. De gaunze universale Jemeent. Hia sent nu Indier mank, hia sent Enjlenda mank, hia sent Enheimer mank, hia sent von aule Jemeenden, von onse Jemeenden, aule wadajebuarne Kjinja Gottes, dee dan een Kjarpa formen, un daut es de universale Jemeent. Un daut jeft et bloos eena. Daut jeft nich twee Kjarpasch. Jesus haft noch niemols twee Kjarpasch jehaut un hee woat niemols twee Kjarpasch haben. See, de woare Jemeent jeft et bloos eene. Un daut es Jesus, wua Jesus daut Haupt es, wua Jesus de Kopp es. Un de Jemeent aula toop, wie aula toop formen een Kjarpa. De Jemeent, daut sent uk dee, waut aula met dänselwjen Doop jedeept sent. Ons es daut aula sea kloa, daut Johanes sajcht: "Ekj deep junt met Wota. Oba hinja mie kjemt eena, dee woat junt met dän Heiljen Jeist deepen, un dän sie ekj nich mol eemol wieet, de Schoo to leesen", sajcht hee. Un daut es Jesus. Un daut es, waut Paulus ons sajcht, daut en 1. Korinta, 1. Korinta Kapitel 12, woa wie doa mol läsen, Varsch 13. Doa sajcht Paulus es dit: "Wie sent aula derch eenen Jeist en een Kjarpa nenjedeept, auf Juden ooda Griechen, auf Sklowen ooda frie. Wie haben aula dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen." See, de Jemeent, de Menschen, waut to de Jemeent jehieren, dee haben aula dänselwjen Jeist jekjräajen. Dee sent aula jedeept met deselwje Doop, waut de Heilja Jeist es. Daut sent dee Menschen, waut perseenlich Jesus bejäajent haben en äa Läwen. Un waut dee Menschen, waut Jesus perseenlich haben äa Läwen jejäft, waut äa Läwen eefach aufjestorwen sent. Daut sent dee Menschen, waut dee aula dänselwjen Drinkj jekjräajen haben von dän Heiljen Jeist. Soo, dit es de Jemeent, Punkt Numma 5. Näakjstens, de Jemeent, sajcht Jesus, es hee selfst. Ekj weet nich, aus jie doa mol jedocht haben, daut Jesus selfst sajcht, hee es de Jemeent. Wie haben jrod jeläst, daut hee es de Kopp, wie es Menschen, wie formen aula toop een Kjarpa. Un wan wie hia läsen dan en Aposteljeschicht Kapitel 9, ekj jleew, ons es de Jeschicht aula bekaunt von Paulus. Paulus, hee wia eene Persoon, waut de Jemeent vefoljen deed. Un een Dach, dan holt hee sikj wada een Breef von Jerusalem, un dan wia hee no Damaskus jefoaren, un hee wull mea Christen vefoljen. Un dan sajcht daut hinjawäajes, dit sajcht de Bibel nich, dit saj ekj. Ekj stal mie väa, hee reist opp een Pieet. Un opp eemol kjemt een sea kloaret Licht opp am, un hee felt opp de Ieed opp. Un dan sajcht et, dit es dit. Aposteljeschicht 9, Varsch 4. Doa sajcht et, hee foll opp de Ieed, un Saul deed am fuaz froagen: "Herr, wäa best du?" Varsch 5. Saul fruach: "Herr, wäa best du?" Un de Herr säd: "Ekj sie Jesus, dän du vefoljst." See, waut sajcht Jesus hia? "Ekj sie Jesus." Paulus deed am fuaz, dan wia hee noch Saul, un hee deed am fuaz aunerkjanen aus de Herr. Soo schwind aus hee opp de Ieed foll, un daut Licht kjeem opp am nopp, dan deed Paulus Jesus fuaz aus Herr aunerkjanen, dan fruach hee: "Wäa best du?" Un dan sajcht Jesus: "Ekj sie Jesus, dän du vefoljen deist." Deed hee direkt Jesus vefoljen? Hee deed de Jemeent. Soo, hia sajcht Jesus, de Jemeent, daut es hee selfst. Jesus es de Kopp, un dan hia sajcht hee, daut es miene, daut sie ekj. Soo, daut es Punkt Numma 6. Jesus sajcht, hee es de Jemeent. Punkt Numma 7. De Jemeent es aul derch de Däa jegonen. Ekj weet, vondoag sent doa soo väl Menschen, dee sajen, wie motten ons dolla aunstrenjen, daut wie een Dach noch mol woaren derch de Däa kjennen gonen. Jesus sajcht doch: "Sträft doano, daut jie woaren nenkomen." Wie finjen daut en Matäus Kapitel 7, Varsch 13 un 14. Wie finjen daut uk en Lukas. Wan wie en Lukas Kapitel 13, Varsch 22 un wieda läsen, dan seenen wie daut sea kloa, wua Jesus sajcht: "Sträft doano, derch de enje Puat nenn to gonen. Wiels väle Menschen woaren vesieekjen nenn to komen, dee woaren oba nich kjennen." Un dan sajcht hee, wuarom? Sajcht hee: "Wiels wan de Herr de Däa woat haben toojeschloten, dan woa jie stonen un kloppen. Un jie woaren sea jieren nenn wellen." Dan sajcht hee, dan woat de Herr sajen: "Ekj weet nich, wäa jie sent. Wajch von mie, beese Menschen." Dan woaren de Menschen komen sajen, waut see aules jedonen haben. Dan kjikj mol, wie haben hia uk aule Menschen besocht, wie haben kranke Menschen besocht, un wie haben dit en dienen Nomen jedonen, wie sent emma enne Kjoakj jefoaren, wie haben emma enne Kjoakj jehieet. Na, woat Jesus sajen, un wäa sie jie oba perseenlich? Perseenlich hab ekj junt noch niemols jekjant, nich. See, de Jemeent, dee es aul derch de Däa jegonen, waut Jesus es. Jesus sajcht en Johanes Kapitel 10, Varsch 9, sajcht hee: "Ekj sie de Däa. Wäa derch de Däa woat gonen, waut ekj sie, dee woat rut un nenn gonen un Weid finjen." Soo, waut es Jemeent? Daut es eene Grupp Menschen, waut aul derch dise Däa jegonen es. Un dee es von dee aul jerat. Daut es nich noch mol een Dinkj, waut sikj noch mol woat utwiesen. Jie weeten, wie sent entwäda gaunz veloaren ooda gaunz jerat. Hast du mol jedocht, daut doatweschen jeft et nuscht? Waut fa Menschen jleewen, von doatweschen es waut? Daut woat sikj dan noch mol utwiesen, nä? No, daut woat sikj nich utwiesen. Wie sent entwäda veloaren ooda wie sent jerat. Wie sent entwäda aul derch de Däa jegonen ooda wie stonen noch en dise Däa. Un wan de Herr woat komen, dan woat hee sajen: "Wäa best du?" Soo, de Jemeent es aul derchjegonen. Waut jie, wan wie läsen dan en Judas, un ekj wudd junt sajen, mott wie daut Judas studieren, doa finj wie daut, daut Judas sajcht, daut en äare Jemeent sent väle nenjeschlikjte Persoonen. Weet jie, wäa nenjeschlikjt es? Aul dee Menschen, waut en de Kjoakj jehieren, waut nich perseenlich Jesus bejäajent haben en äa Läwen. Aul dee Menschen, waut nich derch de Däa jegonen sent, waut Jesus es, daut es eene nenjeschlikjte Persoon. Soon Mensch woat veloaren gonen. Soo, un Judas sajcht uk, hee sajcht, doa sent väle nenjeschlikjte Persoonen, un sajcht hee, äa Uadeel es aul lang trigj jesproaken. Wuarom? Wiels et sajcht en Johanes 3, Varsch 18: "Wäa aun dän Sän jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul." Soo, wan wie ons Vetruen noch nich aun Jesus jesat, wie sent noch nich derch de Däa jegonen, waut Jesus es, dan sent wie noch 100 Prozent veloaren. De Bibel sajcht, et es soo. Soo eene Jemeent, waut aule Persoonen, waut to dise universale Jemeent jehieren, dee sent aul derch dise Däa jegonen. Dan hab ekj eene Froag aun die. Best du aul derchjegonen derch dise Däa? Kjanst du aul de Däa, waut Jesus es? Best du aul frie jeworden perseenlich von Jesus? Jesus sajcht daut eemol soo kloa. Hee sajcht, dän Dach, waut hee woat komen, dan woaren väle Menschen stonen un kloppen. Un dee woaren soo jieren nenn wellen. Un dee woaren soo jieren wellen Dinja oppwiesen, waut see jedonen haben. Un dan woat Jesus oba sajen: "Ekj weet nich, wäa jie sent." Ekj weet, näajen dän Dach woaren väle Menschen sajen: "Oba ekj jehieed je doch to dee un dee Kjoakj." Un aun dän Dach woaren uk väle Menschen sajen: "Ekj sie een Prädja jewast. Emma hab ekj jeprädicht, väle goode Dinja hab ekj jedonen, väle Menschen hab ekj jeholpen." Un Jesus woat sajen: "Wäa sie jie?" Wuarom? Wiels dise Däa, dee wia Jesus sea wichtich en Lukas Kapitel 13. Hee sajcht: "Sträft doano, daut jie woaren derchgonen. Daut jie woaren werkjlich en de Jemeent bennen sennen." Soo, dit es Punkt Numma 7. De Jemeent es aul jerat. De Jemeent es aul derchjegonen. Punkt Numma 8. De Jemeent es een Dinkj, waut Jesus selfst sajcht, waut hee buen woat. Ekj jleew, ons es daut aula bekaunt, en Matäus Kapitel 16, doa finj wie daut, wua Jesus de Jinja opp eemol hastich froagen deed, waut de Menschen säden, wäa hee wia. Un de Auntwuat von de Jinja säd, hee säd, de Jinja säden, see säd, daut väle Menschen säden, hee wia een Profeet, hee wia veleicht Jeremia, un hee wia veleicht Johanes de Deepa, un daut soo een huaga Mensch wia Jesus. Mie hieet dit emma soo, daut von Jesus daut nich aunjebrocht wia, de Auntwuat. Un dan fruach Jesus de Jinja: "Un waut saj jie? Wäa sie ekj?" Un waut sajcht Petrus doa, waut wie mol läsen? Matäus Kapitel 16, Varsch 16, doa sajcht et, es dit. Simon Petrus auntwuat: "Du best de Christus, dän läwendjen Gott sien Sän." Soo, daut es waut, eene Auntwuat, waut Petrus jeef, hee jeef eene rajchte Auntwuat. Jesus, hee wia dän läwendjen Gott sien Sän, hee wia de Rada. Un dan sajcht Jesus: "Soo, kjikj mol, daut haben die nich Menschen openboat, sonda mien Voda em Himmel haft die dit openboat." Un dan sajcht Varsch 18, es dit: "Un ekj saj die, du best Petrus, un opp disen Steen woa ekj miene Jemeent buen", sajcht Jesus hia. Wäa sajcht Jesus hia, wäa well de Jemeent buen? Jesus sajcht, hee well dee buen. De Jemeent, de woare Jemeent, dee woat jebut von Jesus. Wie sent aus Oabeida en de Jemeent bennen, oba Jesus, wan de Heilje Jeist nich trakjen deit, dan kjenn wie nich doa nenkomen. Soo Jesus sajcht, hee well dise Jemeent buen. De woare universale Jemeent, dee woat vondoag von Jesus jebut. Punkt Numma 9. De Jemeent, daut es een Dinkj, waut sea dia erleest es. Ekj weet nich, aus jie doa mol jedocht haben. Petrus sajcht, wie sent nich met Golt un Selwa erleest, sonda wie sent met daut diere Bloot von daut diere Laum Christi sent wie erleest. Mie jeit eene gaunz korte Jeschicht vetalen. Un ekj weet, hia sent waut Menschen, dee haben aul jehieet, oba daut woat nich von jie noch eemol hia, nich? Doa wia mol een Jung jewast. Hee bieet met sien Dad opp een sea schmocket Schepkje. Un aus hee daut nich foadich haft, am es daut sea wieetvoll, dan jeit hee en dän Riefa met daut un hee well mol kjikjen, woo daut schwamen woat. Un aus hee daut derch dän Riefa nenn sat, un dee schwamt daut uk soo sea schmock. Oba waut jie weeten, dan nemt de Stroom daut Schepkje met. Un hee well noch jieren hinjaraun un hee kaun nich mea no un hee kaun daut nich mea bie dän Riefa bie. Un hee veliet daut Schepkje. Un daut Schepkje schwamt wieda un hee haft daut veloaren un noch een wieda. Doa es een Maun, bie eene Brigj sitt doa opp eemol, haft sikj hia een schmocket Schepkje. Soo, hee nemt daut Schepkje un besitzt sikj daut een bät un hee weet nich, waut hee met daut well. Soo, hee jeit enne Staut nenn un vekjeft daut doa en een Spältischstua. Nu wist hee, jeit dis Jung doa flink enne Gauss. Dan sitt hee doa en daut Spältischstua, doa es mien Schepkje bennen. Wow. Hee jeit doa nenn un sajcht hee: "Kjikj mol, daut Schepkje, daut jehieet mie." Dan sajcht dis Maun: "Ekj hab mie daut oba jekoft, wan du daut west, dan motst du daut trigjkjeepen." Un dan fruach hee dän Pries, un daut ziemlich sea huach. Un hee haft nich soo väl Jelt. Un hee jeit tus un hee vesieekjt aules, waut hee kaun. Un roopt aules toop, waut hee tus haft, un dan jeit hee fresch no daut Stua un jeit no daut Schepkje, es doa noch emma. Un dan kjeft hee sikj daut Schepkje trigj. Un aus hee daut Schepkje en siene Haunt haft, dan kjikjt hee daut Schepkje soo aun un sajcht hee: "Wow. Ieescht hab ekj die jemoakt, nu hab ekj die noch dia trigj jekoft." Waut jie, daut es, waut de himmlische Voda met ons jedonen haft, met de Jemeent. De woare Jemeent, dee es aul erleest met daut Baste, waut Gott em Himmel haud. Hab jie mol jedocht, daut Gott nemt nich bloos onjefäa een Dinkj vom Himmel rauf un sat daut opp Ieed, om ons to erleesen? Wie doonen fa ons soo, doo wie nich? Ekj hab een Pracha opp dän Hoff, dan go wie kjikjen, waut brukt woll nich soo fein, waut es veleicht een Dinkj, waut woll veleicht een bät ella es un soo wieda, dan jäw wie dän daut. De himmlische Voda, dee nemt nich een Dinkj, waut doa bloos onjefäa waut wieet. Hee nemt daut gaunz Baste, waut em Himmel wieet. Daut sat hee opp Ieed opp. Daut wort Fleesch fa ons. Un daut jeef sien Läwen fa de Jemeent. Un derch daut es de Jemeent vondoag erleest. Es die daut waut wieet? Hast du daut aul perseenlich aunjenomen? Best du aul en dise universale Jemeent bennen? Ooda sajchst du, ekj jehia to dee en de Kjoakj? Ekj well junt bloos sajen, de Persoon, waut sikj velat opp, ekj jehia to dee Kjoakj, dee woat veloaren gonen. Wan wie nich secha sent, daut ekj dit diere Jeschenkj von Christus hab aunjenomen, un daut ekj derch daut en de woare Jemeent, en de universale Jemeent bennen sie, dan sie ekj veloaren. See, de Jemeent, daut es een Dinkj, waut doa sea dia erleest es. Un daut es nich met een Dinkj, waut doa onjefäa es. Soo, Punkt Numma 10. Eene Jemeent, daut es eene Grupp Menschen uk, waut doa von de Finsternis es rutjerat un es en daut Rikj Gottes aul nenjebuaren. Kolossa Kapitel 1, Varsch 13, doa sajcht et, es dit: Hee haft ons von de Jewaulten von de diestre Machten rutjerat un haft ons nenjesat en daut Rikj von sienen leewen Sän, Jesus Christus. See, waut sajcht et hia? Hee haft ons von de Jewaulten von de diestre Machten rutjerat. Un hee haft ons en daut Rikj Gottes nenjesat, nu aul. De Jemeent, de universale Jemeent, dee es nu aul en daut Rikj Gottes bennen. Waut en daut Rikj Gottes, daut es uk bloos krakjt daut, waut Jesus woat holen, wan hee fresch kjemt. Hab jie mol jedocht, daut dän Dach, waut Jesus woat komen, dan woat daut Rikj hia wajchjenomen woaren. Un daut es de Jemeent. Un waut sajcht et hia en Kolossa 1,13? Hee haft ons von de diestre Machten rutjerat un haft ons en daut Rikj von sienen leewen Sän nenjesat. See, daut es de universale Jemeent. De Jemeent es aul, un daut es nu krakjt daut Rikj Gottes. Un daut es, waut hia woat wajchjenomen woaren. Dän Dach, waut Jesus woat komen, hee woat bloos met de Wolkjen komen. Un dan sajcht ons 1. Tessalonicha 4, dan woat de Trompeet jeblost woaren. Un dan woaren dee, waut en Christus jestorwen sent, ieescht oppstonen. Un wie, wan daut saul en onse Tiet passieren, wie woaren transformieet woaren en een Uagenblekj, un dan woa wie hia wajchjenomen woaren. De Bibel sajcht, daut es daut. See, daut es de Jemeent, de universale Jemeent. Punkt Numma 11, un daut latste Poat fa dit. Dise Grupp Menschen, dee nant Jesus nu eene kjliene Häad. Lukas Kapitel 12, Varsch 32. Wie woaren seenen, woo Jesus dee nanen deed. Lukas 12, 32, sajcht et dit: Fercht junt nich, kjliene Häad. Daut es dän Voda siene Freid, junt daut Gottes Rikj to jäwen. Fercht junt nich, kjliene Häad. Wan et hia sajcht kjliene Häad, dan denkj wie veleicht aun de Boot. Wan wie wudden soo denkjen, daut sent aul dee Indier, dee Einheima, dee gaunze Welt Menschen, waut sikj bekjieet haben, woo sajcht daut hia dan noch eene kjliene Häad? Well, wan wie daut vejlikjen opp de gaunze Welt, dan weet wie, daut doa woat mau een kjliena Prozent sennen, waut sikj werkjlich haben loten raden. Doawäajen es et soo wichtich. Un ekj well die Moot moaken. Wäa du emma west. Ekj well die Moot moaken, moak sure, daut du en dise universale Jemeent bennen best. Wiels wäa doa nich bennen es vondoag, wan Christus vondoag kjemt, dan woat Jesus to die sajen: "Ekj weet nich, wäa du best. Un ekj hab die noch niemols jekjant nich." Bloos de Menschen, waut dit perseenlich haben aunjenomen, dee sent en de Jemeent bennen, waut doa jellen deit bie Gott vondoag. Eene Persoon, waut hia noch nich es derchjegonen derch dise Däa, dee es doa bloos noch nich bennen. Daut kaun een Prädja sennen, daut kaun dee Jemeent, daut kaun een Jemeentenleida sennen, daut kaun dee sennen, wäa daut emma well. Wäa dit nich perseenlich aunjenomen haft, dee es noch nich en de Jemeent bennen. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie sure moaken dan, daut ekj sie derch dise Däa jegonen, waut Jesus es. Ekj sie frie jeworden, ekj hab Jesus aunjenomen, ekj hab Buss jedonen fa mien oolet Läwen, un ekj sie nu to dise universale Jemeent. Daut es daut ieeschte Poat. Punkt Numma 2. Dit wia een Jeheemnis. De Jemeent, daut wia to de oole Tiet een Jeheemnis. Paulus sajcht en Kolossa Kapitel 1, doa rät Paulus von dise Jemeent. Kolossa 1,25 sajcht daut, es dit: "Ekj sie een Deena aun daut Evangelium jeworden doaderch, daut Gott mie aunjestalt haft, junt sien Wuat sea rikjlich to prädjen. Daut es daut Jeheemnis, waut von eewje Tieden häa vestoaken wia, nu oba von Gott fa siene Heilje ver dän Dach jebrocht worden es." Waut sajcht daut hia? Paulus, hee sajcht, hee saul dit Wuat rikjlich prädjen. Dit Evangelium, daut saul rikjlich jeprädicht woaren, aulawäajen, daut wie kjennen en dise Jemeent nenjebuaren woaren. Un Paulus sajcht, hee wia aunjestalt doa fa dit Jeheemnis wieda to sajen. Un dan go wie no Efeesa Kapitel 3, Varsch 9 bat Varsch 11, wua dit dit sajen deit: "Ekj saul aule Menschen met Gott sien Jeheimplan bekaunt moaken, dee von Eewichkjeit häa bie am wia, dee aules jeschaufen haft. En onse Tiet sellen aule Harschoften un Jewaulten en Himmelswelten derch de Jemeent seenen, woo rikj Gott aun Weisheit es. Dit wia, soo aus Gott sikj daut von eewje Tieden häa väajenomen haud un nu derch Christus Jesus, onsen Herrn, utjefieet haft." Soo, waut sajcht Paulus hia? "Ekj saul aule Menschen met Gott sien Jeheimplan bekaunt moaken." Weetst du, wan daut hia von Jeheimplan räden deit, dan seenen wie daut to de oole Tiet, dan wia daut een Jeheimdinkj. Un wan wie kjikjen dan, wan wie en Lukas Kapitel 10 kjikjen, dan seenen wie daut Jesus, hee deed 70 Jinja, eenje Äwasatunk sajen 72 Jinja schekjt hee rut un hee jeef an Macht äwa de schlajchte Jeista un soo wieda. Dan sajcht et doa, aus de Jinja ieescht trigjkjeemen, dan wieren see sea brow un see säden: "Kjikj mol, en dienen Nomen sent ons soogoa de schlajchte Jeista unjadon." Dan sajcht Jesus: "Kjikj mol, freit junt nich wäajen daut, freit junt leewa, daut jun Nomen em Läwensbuak jeschräwen steit." Un dan sajcht hee: "Weetst du waut, ekj hab noch jrod dit jeseenen. Ekj sach, woo Satan aus een Blitz vom Himmel rutfoaren deed." Soo, weetst du, de schlajchte Jeista vondoag, Satan weet vondoag bäta, woo Gott aun Sind kjikjen deit, aus du un ekj weeten. Satan wist krakjt, waut doa passieren deed, aus hee sikj erhäwen deed, woo hee must aus een Blitz ut dän Himmel rutfoaren. Soo Satan weet krakjt, un weetst du, Satan, wiels hee krakjt weet, woo Gott aun Sind kjikjt, un de Satan, dee kjikjt de Menschheit aun un hee sajcht, aule Menschen vesindjen sikj, dan wist Satan, daut hee wudd een Dach met de Menschheit toop en de Hal sennen. Aul dise Menschen, kjikj mol, woo dee en Sind läwen doonen. Oba weetst du, waut Satan nich wist? Daut wia disen Jeheimplan, waut Gott haud. Woo Gott een Dach wull Christus schekjen fa mie un fa die, daut wie derch daut kunnen jerat sennen. Un daut derch daut kunnen Jemeent entstonen. Weetst du, eenjlich kaun ekj de Bibel von Jesus dit vestonen, daut Gott, daut sajcht hia, daut dit wia een Dinkj, daut wia een Jeheimplan, waut Gott sikj von Eewichkjeit häa haud väajenomen. Dan seenen wie hia, daut Gott eenjlich dän Ieedbaul bloos wäajen de Jemeent moaken deed. Von Eewichkjeit häa haud Gott een Ziel, daut een Dach woa ekj een Ieedbaul moaken un doa woa ekj eene Grupp Menschen haben, waut mie en de Woarheit un en Jeist woaren aunroopen, waut doa woaren eene Jemeenschoft läwen met mie un waut doa woaren frie jeworden sennen von daut Bloot von mienen eensjen Sän. See, dit wia een Jeheimplan. Un daut sajcht hia, Varsch 10 sajcht et, dit: En onse Tiet sellen aule Harschoften un Jewaulten en Himmelswelten, Soo aul dee schlajchte Jeista, aul dee Jeistawelt, dee saul vondoag seenen, woo rikj Gott aun Weisheit es, waut jie wudden derch de Jemeent. Derch de Grupp Menschen, waut doa erleest sent. Soo, dit wia, soo aus ekj säd, dit wia een Jeheimplan. Varsch 11, doa sajcht et, es dit. Dit wia, soo aus Gott sikj daut von Eewichkjeit häa väajenomen. Un nu derch Christus Jesus, onsen Herrn, haft utjefieet. Soo, Gott haud sikj daut emma väajenomen. Doawäajen sajcht Efeesa 1, Varsch 4, daut Gott haud, ea hee dän Weltjrunt muak, haud hee die perseenlich, uk mie perseenlich, bestemt en Christus, een Dach siene heilje un onschuldje Kjinja to sennen. Dit wia een Jeheimplan, waut Gott aul väl ea em Plon haud, aus hee de Welt moaken deed. Väl ea aus Gott dän Ieedbaul moaken deed, dan haud Gott sikj dit väajenomen. Doa bowen woaren Menschen sennen, dee woaren aula en Sinden faulen. Dan woa ekj mienen Sän schekjen, dan haben dee Menschen Jeläajenheit, daut auntonämen perseenlich. Dan kjennen dee jerat sennen. Soo, waut jie, daut ekj daut vestonen kaun, oba daut soogoa de Enjel, waut sikj wundren äwa dit. Wie seenen daut en 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 11 un 12, wua daut sajcht, daut de Profeeten haben väl von dit jeschräwen. Un see wisten oba nich, wanea daut wudd passieren. Dan wort an schlieslich jesajcht, sajcht et doa, daut wudd nich to äare Tiet passieren, sonda lota. Nu sajcht Petrus, to onse Tiet vondoag es dit passieet. Soo, nu es dit Jeheimplan oppjedakjt. Un dit es daut gaunz wichtichste, daut gaunz wieetvollste, waut Gott opp de Ieed vondoag haft, daut es de Jemeent. Doawäajen sajcht ons Jakobus 1, Varsch 18: Hee haft ons derch sien Wuat Wuat jemoakt, soo aus hee daut well, daut wie dän ieeschten Plauz haben sellen bie aules, waut hee jemoakt haft. Soo, de Jemeent, dee saul dän ieeschten Plauz haben bie aules, waut Gott jemoakt haft. Nu hab ekj noch mol de Froag. Wie seenen daut uk en 1. Timotäus Kapitel 3, Varsch 15, daut de Jemeent, daut es Gott siene. Paulus sajcht daut to Timotäus, sajcht hee, oba hee saul woaken äwa de Jemeent. Dan sajcht hee, wiels de Jemeent jehieet Gott. Daut es Gott siene. Un doawäajen sajcht ons uk 1. Korinta, Kapitel 6, Varsch 19: Oba weet jie nich, daut jun Kjarpa een Tempel fa dän Heiljen Jeist es, dee en junt wont un dän jie von Gott haben? Jie eejnen junt nich mea selfst. Eene Persoon, waut en de Jemeent bennen es, dee eejent sikj nich mea selfst. Wie sent nich mea wieet äwa ons eejnen Kjarpa. Waut jie doawäajen haben dise schwiensche Dinja doa nich bennen, Rum nich. Doawäajen mott wie woaken. Wan ekj een Tempel sie fa Gott, un Paulus sajcht, ekj eejen mie nich mea selfst, dan mott ekj woaken. Haben en dis Tempel Nervenpellen Rum? Kaun ekj bedroagen sennen met Nervenpellen, wan ekj een Tempel von Gott sie? Haben en dis Tempel, haft dee soogoa Rum, wan ekj een Tempel fa Gott sie? De Tempel, daut saul een heilja Tempel sennen. Wie seenen daut em Oolen Testament, woo nau Gott opp dän Tempel wia. Un vondoag es et nich mea daut Jebied. Vondoag sent daut du un ekj, perseenlich. De Heilja Jeist, wan wie ons bekjieet haben, wie wada jebuaren sent, de Heilja Jeist wont en mie, un daut es Gott, waut en mie wonen deit. Un hia es Gott näwen mie. Un daut es, waut Paulus hia sajen deit: Jie eejnen junt nich mea selfst. Haft en dis Tempel Stoakjet Rum? Haft en dis Tempel Fläakjen, schwiensche Kjistes, aul dise schwiensche Dinja, Onopprechtichkjeit? Haft daut een Tempel Rum? Wäm es de Jeschicht, woo Jesus een Tempel utriemen deed? Daut wia daut Jebied to de oole Tiet. Vondoag sent du un ekj daut. Opp dis Tempel es Gott näwen. Soo, wan du sajchst, ekj hab Jesus aunjenomen, dan froag ekj die, läfst du en dise Heiljunk? Wan du nich deist, dan well ekj die Moot moaken. Doo Buße. Wiels dise schwiensche Dinja, wan ekj de Tempel von Gott sie, dan haben doa nich Rum nich. Dee motten doa rut. Dee sellen doa rut. Un wie kjennen daut. Waut jie met onse Krauft sent, wie daut nich emstaund. Wan du en dise Dinja läwen deist, von die ut selfst kaust du nich frie woaren. Oba Jesus sajcht en Johanes Kapitel 8, Varsch 36, sajcht hee, wan hee ons frie moaken deit, dan woa wie rajcht frie. Soo, wan wie no Jesus komen met onse Lausten, met onse Dinja, wua wie vesklooft sent, sajen: Herr, mie es daut bloos eefach een Oolt en dise Dinja, wua ekj läwen doo. Ekj well, daut du werkjlich Kontroll äwa mien Hoat hast. Dan woat Jesus daut Hoat nämen un dan opp eemol hastich woaren dise Dinja veschwinjen. Oba weet jie, wan Jesus nich de Kontroll von mien Hoat haft, dan mott ekj dise Dinja haben to mie betäuben. See, Jesus, hee well de Kontroll fa dien eejnen Kjarpa. Un Paulus sajcht hia, weet jie waut, jie eejnen junt nich mea selfst. Jie sent een Tempel fa Gott. Punkt Numma 3. De latste Punkt, ekj well die Moot moaken. Vondoag hab wie Menschen, dee jehieren to kjeene Kjoakj nich. Un wan du eene Persoon best, waut du priefen deist, wan de Kjoakj dise foaren un soo wieda, dan nemm daut em Jebäd. Un froag Gott werkjlich, wua es de Kjoakj, wua du wausen kaust? Un jie hia woat Hus. Ekj well die sea Moot moaken, wiels de Bibel rät uk väl von lokale Jemeenden. Wie finjen en 2. Tessalonicha Kapitel 1, doa finjen wie een Varsch, wua Paulus no eene lokale Jemeent schriewen deed. Wie finjen en 1. Tessalonicha 2, Varsch 14, wua Paulus Moot moaken deed, wua see sellen de Jemeent leiden, dan sajcht hee, miene, de aundre Jemeenten. Doa haft hee daut krakjt soo aunjeordnet. Wie finjen en 1. Korinta, Kapitel 4, Varsch 17, wua et von lokale Jemeenden räden deed. Soo, wie haben väl Bibelgrunt, wua de Bibel ons nopphalpen deed opp eene lokale Jemeent. Un ekj well die Moot moaken, wan du nich wua tus jehieren deist, moak die wua tus. Daut du kaust wausen, waut eene Jemeent, eene lokale Jemeent, daut es sea wichtich, daut wie daut haben. Wuarom? Punkt Numma 1, 1. Johanes 1, Varsch 7 sajcht, wan wie em Licht waundlen, soo aus hee em Licht es, Jesus, dan hab wie Jemeenschoft unjarenaunda. Un daut Bloot Christi reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. See, dise Jemeenschoft, daut meent eene jeistliche Jemeenschoft. De Jemeent, doa hab wie doatoo, daut wie toopkomen, un wie haben doa eene Jebädsstund, dan kaun ekj veleicht miene Schwakheiten ooda miene Kjamfe, waut ekj hab, un soo wieda, kaun ekj doa metdeelen. Un dan woa ekj de Jemeent, waut hinja mie stonen, bäden. See, wie haben, wan daut sajcht, wan wie em Licht waundlen, soo aus hee em Licht es, dan hab wie Jemeenschoft unjarenaunda. Dan meent daut nich bloos eene Jemeenschoft, soo aus wie veleicht jewant sent. Wie komen toop un haben doa bloos von de Ackerie un von de Foarmerie un von waut daut jeschauft haft un waut de Dinja doonen. No, daut es kjeen jeistlichet Dinkj nich. Jie gonen Owent no Hus un sent ladich. Wäa weet, von waut ekj räd? Sea bekaunt, wan wie toopkomen. Wan de Bibel sajcht, wan wie em Licht sent, soo aus hee em Licht es, dan hab wie Jemeenschoft unjarenaunda. Dan meent daut eene jeistliche Jemeenschoft. Un doatoo bruck wie eene lokale Jemeent. Eene Jemeent, wua werkjlich eene jeistliche Aunleitunk es. See, un wie finjen uk en Hebräa Kapitel 10, wua ons de Hebräaschriewa sea Moot moaken deed, un hee sajcht es dit. Hebräa 10, Varsch 24. Daut sajcht, wiels wie toophoolen ons unjarenaunda aunspornen, un goode Woakjen, Leew to bewiesen. See, hia finjen wie aul, daut de Jemeent saul en goode Woakjen läwen. Un doatoo bruck wie toop sennen. Doatoo bruck wie eene Jemeent, om ons auntospornen een dän aundren. Dan sajcht et en Varsch 25, von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich. Oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Un daut es wichtich, wiels de latste Tiet de Dach noda kjemt. See, waut sajcht et hia? Von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, well wie nich. Väl leewa well wie toopkomen, wie wellen ons Moot toospräakjen. Doatoo sell wie eene lokale Jemeent haben. Wie haben eene Jemeent, wua wie hanfoaren doonen, un wie kjennen eefach ons jeistlich oppfellen doa, toom en ons jeistlichet Läwen wiedakomen. Doatoo bruck wie eene Jemeent. Soo, nu hab ekj hia een poa Punkten, waut fa mie wichtich es. Wie seenen eemol, daut de universale Jemeent, daut es Jesus selfst. Hee sajcht, et es daut. Hee es daut Haupt, hee es de Kopp. Wie aus Kjinja Gottes formen aule toop eene Jemeent. See, un Jesus sajcht soogoa en Aposteljeschicht 9, daut hee selfst es dise Jemeent. See, un nu hab ekj hia Dinja dan, waut doa biblisch sent, waut mie soo sitt, waut eene lokale Jemeent saul haben. Wan du nich weetst, en waut fa eene Jemeent du foaren sest, un du frajchst veleicht de Jemeent, wua ekj sie, es daut eene Jemeent, waut doa von Gott aunjeleit es, dan motst du no vea Dinja kjikjen. Punkt Numma 1. En de Jemeent, wua du foaren sest, woat doa aun Radunk jeprädicht, woat doa aun Radunk jejleeft. De Bibel sajcht ons en 1. Johanes 4, Varsch 10: Wäa doa sajcht, wie kjennen nich weeten, daut wie jerat sent, daut es een Läajna, dee moakt Gott een Läajna. Soo eene woare Jemeent, wua du kaust wausen un wua du sust sennen, daut es eene Jemeent, wua de Radunk werkjlich jeprädicht woat un wua aun de Radunk jejleeft woat. Punkt Numma 2. Eene lokale Jemeent saul onbedinjt Jebädsstund haben. Wan de Jemeent nich eene Jebädsstund haft, daut es fa mie nich eene biblische Jemeent nich. Onbedinjt saul eene Jemeent Jebädsstund haben. Veleicht ekj hia sest aun biem Wee, oba ekj see daut biblisch. Dit saul eene Jemeent onbedinjt haben. Punkt Numma 3. Eene Jemeent saul onbedinjt Bibelstund haben. Onbedinjt saul daut sennen, daut wie wausen kjennen. Wie finjen daut en 1. Petrus Kapitel 2, wua ons Petrus sajcht, daut wan jie jeschmakjt haben, daut de Herr goot es. dan sell wie nu en dise jeistliche Noarunk hinjaraun sennen, daut wie woaren wausen un toonämen. Nich bloos jrods jerat woaren. See, Punkt Numma 4. Waut saul eene Jemeent haben? Un jleew nich, daut de Jemeent, wua ekj foa, daut daut eene vollkomne Jemeent es. Ah, no, wie haben sea to wausen. Wan eene Jemeent, eene biblische Jemeent, dee deit Missionsoabeit. Eene biblische Jemeent, dee woat nich bloos tus sitten bliewen. Eene biblische Jemeent, dee haft een Velangen, daut Evangelium ruttodroagen, daut doa woaren mea un mea un mea Menschen jerat woaren. Daut es eene biblische Jemeent. Un waut jie, veleicht wan de Jemeent jrods aunfangen deit un soo wieda, ekj kaun daut goot vestonen, wie kjennen nich fuaz dän ieeschten Dach aunfangen ruttogonen, wie motten veleicht selfst met stoakja woaren un soo wieda. See, oba eene Jemeent, eene biblische Jemeent, dee saul onbedinjt Missionsoabeit doonen. Soo, ekj well die Moot moaken. Kjlien bät trigj gonen, waut es Jemeent? Daut es een rutjeroopnet Volkj, daut es een heiljet Volkj, daut es een jeradet Volkj. Un daut wia een Jeheemnis, waut to de oole Tiet vestoaken wia, waut nu oba derch Christus ver dän Dach jekomen es. Un dan Punkt Numma 3, ekj well die Moot moaken, daut du woascht die somewhere tus moaken, wan du nich tus best. Daut du kaust wausen un toonämen en dien jeistlichet Läwen. Mucht Gott junt aula säajnen. Wir kommen zu dir, wir kommen zu dir, als erlöste Schar stehen wir vor dir, mit erhobenem Haupt, dem Herz voller Dank, beten wir dich an. Wir preisen dich, Herr, wir preisen dich, Herr, wir loben deine Barmherzigkeit, denn du hast uns befreit, hast die Ketten gesprengt, die uns gefangen. Wir lieben dich, Herr, wir lieben dich, Herr, wir erheben deinen großen Namen, denn in dir ist die Kraft, in dir ist die Macht, die uns den Sieg gegeben hat. Wir beten dich an, wir beten dich an, in heiligen Schmuck stehen wir vor dir. Unser Lob sei dein Thron, komm, herrsche du unter uns. Wir kommen zu dir, wir kommen zu dir, als erlöste Schar stehen wir vor dir, mit erhobenem Haupt, dem Herz voller Dank, beten wir dich an. Wir preisen dich, Herr, wir preisen dich, Herr, wir loben deine Barmherzigkeit, denn du hast uns befreit, hast die Ketten gesprengt, die uns gefangen. Wir lieben dich, Herr, wir lieben dich, Herr, wir erheben deinen großen Namen, denn in dir ist die Kraft, in dir ist die Macht, die uns den Sieg gegeben hat. Wir beten dich an, wir beten dich an, in heiligen Schmuck stehen wir vor dir. Unser Lob sei dein Thron.